Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de présenter le recueil Le Vouloir de la Paix de Jacky Joguet, publié aux éditions Alcyone dans la collection Souria. Je vais de suite vous en lire quelques extraits. La mer. Ô silhouettes qui l'ont si longtemps regardé avec leurs yeux, leur cœur, penché comme la tête d'un chien, et leur désir d'un ailleurs aussi insensé que le plus fou de leurs rêves, elles s'offrent avec le front barré d'un horizon qui les fixe à jamais. Retrait pour un éveil. Fusionnant avec la lourdeur de mon dernier rêve, le soleil entrait dans ma bouche par morceaux. Mais ma faim était ailleurs, dans la recherche d'une écriture qui agite les feuillets du jour pour cueillir la douceur comme on récolte un fruit mûr. Repoussant les saveurs acides, j'ai recouvert l'ébauche du matin d'une matière consolable. Quelques mots sur un morceau de papier comme sur un bout de terre où chacun pourrait marcher le nez en l'air. Prince d'une découverte. L'enfant écoute les oiseaux sortis de leur sommeil. Il s'en approche du regard, laisse les nuages dormir dans sa main. Voit un anneau vibrant dans la fleur du matin, le visage de la lune s'échappant de la mare et la trace de l'air que laissent les oiseaux après leur passage. Assis sur un bord de ciel, il est dans ce peu qui s'installe, à tenter de saisir ce qui tremble sans qu'on le touche. Partage. Le soleil rentre le cou sans brusquerie, à pattes de lumière feutrée, serrant en lui son appétit de l'ombre. Promeneurs au-dessus de la plage, nous nous frôlons sans rien dire, la peau saisie par le besoin des autres. Une fluidité soudaine, un peu de sueur sous les bras, des picotements échangés avec la mer. Ce ne sont pas seulement des moments heureux qui s'éloignent, mais un jour qui se plie, roule vers le bord de la nuit, nous laissant tristes et rêveurs avec les vagues qui vont, viennent, rythment les mouvements du cœur. Silhouettes immobiles devant l'horizon, muets. Nous restons ensemble, essayant de retenir la chute du soleil. Tôt le matin. La vie s'agence en fenêtres éclairées, les vivants se font des politesses excessives. Quand tout s'éteint d'un seul coup, quelqu'un, peut-être moi, cherche des raisons d'être dans le matin qui s'avance avec précaution. Mais c'est une envie de toucher avec les lèvres, d'abandonner ma main à la caresse du jour, que l'appétit de vivre accueille comme une cruche restée chaude. « Viens », me dit-elle de sa voix encore tiède. Je la rejoins aussi vite que je peux, dans mon enveloppe de sommeil. Un mouvement dans l'air. Feuilles rougies par le soleil, ombres qui se surmènent dans l'orage pour une courte évasion, puis reviennent, tes peines comme un reproche. L'enfant, apeuré qui reste en moi, cherche une filiation rassurante dans le voisinage de l'arbre et du vieux mur. Tous deux pauvres, mais solides. J'accueille mes faiblesses, pas le lait que je bois, mais celui dont je suis fait. Ce que le paysage offre de simple et de réel se pose sur ma bouche, sans que j'aie besoin de prononcer un nom. Miroir d'une tempête qui se fait attendre, mais qui n'aura pas lieu. Mon esprit se repose et je ferme les yeux. Tout est là. Je me sens rassasié jusqu'au manque d'être comblé et de m'en satisfaire. Ma tête est pleine d'enjôlures. J'ai vu des cygnes prêter leur pâleur à mes territoires gelés, et contre le front d'une écuyère, j'ai rêvé blanc. Faire grimacer les heures. J'aurais pu
J'aurais été sans doute. On chasse les regrets. Rire à petits jets d'encre soudés, penser de paille, tendre la main aux mots dans le hasard des sons. Puis sauter, rouler sur la page, danser si c'est possible, pour redorer le blason du corps et ajuster le verbe à son humeur. Retrouver, c'est au-delà de l'âge, où on peut être ce qu'on est, sans s'appliquer à l'être. Dans les poches retournées, l'enfance aux plis cachés, comme l'écriture du sable quand la mer se retire. À l'heure sombre, j'habite une mémoire à étage avec du gris dans son sous-sol où je glisse souvent le soir dans mes anciennes peurs. À la nuit tombante, quand les enfants rêvent d'être géants ou enchanteurs pour affronter les ombres qui passent sous la porte, collés contre la cuisinière en fonte, je marmonnais des prières tout en essayant de réchauffer mes jambes que le froid de l'hiver avait mordues dans la journée. « Tu pries » disait parfois ma mère. Je niais le mouvement de mes lèvres, attendant qu'elle réponde aux questions que je ne pouvais pas me poser. Trop haut pour que je l'atteigne, le poste à galène restait muet. Les ombres de la mort restaient derrière la porte. Le dernier texte. Et la mort vient aux lèvres. La terre est aimante. Elle croit au baiser de celui qui la quitte avec le poids de ses rêves, au bout d'une aile flétrie. Peu de regrets, mais une pâleur entre les cils, comme si une lampe y avait accroché son dernier fil de clarté. Jamais la terre ne sera rassasiée des élans de ceux qui n'ont plus que ce baiser à offrir. Elle ne s'épanche pas. Elle roule sur elle-même avec ses chemins secs et les songes dispersés de celui qui s'en va. Ainsi, sans drap ni pleurs, offre-t-elle un dernier signe à ce corps rempli de doutes qui tente de redonner un peu de ce qu'il a reçu. Voilà, c'était ce magnifique recueil « Le vouloir de la paix » de Jackie Joguet, publié aux éditions Alcyone dans la collection Surya. Je vous le recommande. Je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de Poésie. Au revoir.